Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu 26 fu januari di don now baka, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi siti Communicatiedienst Suriname, CDS. Presidenti koiri luku lontu èn a go wan mofo nanga den sma di e wroko na CDS. Presidenti taki a wani tak' CDS kon moro krasi fu gi info na ala Srananman. Presidenti taki tu tak' a abi warderi gi a wroko di den sma fu CDS e du fu di bun furu fu den e wroko moro leki 8 yuru langa wan dei. Ma presidenti taki un moro krasi, tyari moro info gi den sma, meki den ferstan san e psa. Januari, februari, bigin fu maart di e kon, wan koro e singi ini Sranan. Sociale uitkering is verhoogd. Mofina stonti e opo maart di e kon. AOV e opo fu 1000 SRD go na 1250. Malengri sma presi fu 7500 SRD, den e go kisi 1750 wan mun. Mofina famiri e go kisi 1250 SRD presi fu 1000 SRD di den ben kisi. A so Granlanti kon makandra kruderi meki stampu poti gi pipel dri de wroko 26 fu januari. BTW a no by the way nomo. By the way, BTW na belasting toegevoegde waarde di na wan prenspari fasi fu seti granlanti moni libi. Soleki fa Roy Reiger, ede monikantoro belasting sabiman, e ferteri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.